Tathāgata Bhagavan Gautam Buddha, Bodhisattva doctor Babasaheb Ambedkar यांच्या विचारांना व प्रतिमेस पंचांग प्रणाम. आज Up Down Green Wood Society, Vartak Nagar, 17वा माला, F wing या ठिकाणी उपासक दीपक भाऊ गायकवाड आणि उपासिका डॉक्टर सुजाता दीपक गायकवाड यांचे सुपुत्र दैदिप्य दीपक गायकवाड या बालकाचा केस कतरणालय म्हणजे जावड्याचा कार्यक्रम या ठिकाणी त्यांच्या निवासस्थानी होत आहे, 17व्या माळ्यावर. या कार्यक्रमात उपस्थित सर्व उपासक, उपासिका, बालक तथा बालिका, तुम्हा सर्वांच्या परी मंगल कामना व्यक्त करून विधीला सुरुवात करत आहोत. विधीला सुरुवात करण्या अगोदर तथागत भगवान गौतम बुद्ध, बोधिसत्व डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या प्रतिमांना पुष्प अर्पण करतील बालाचे आजोबा गोविंद देवबा गायकवाड. त्यानंतर नूतन बालकाची आजीबाई अरुणाताई कांबळे तथागत भगवान गौतम बुद्ध, बोधिसत्व डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या प्रतिमांना पुष्प अर्पण करतील. शिवाजी महाराज तुकोबा रायरेश्वर. हा, छोटे छोटे आहेत ना, ज्यांना अभ्यास आहे त्यांना माहिती जातं, ठीक आहे. त्यानंतर हा आहे तुझा पांडुरंग. त्या सुजाता सुरेश सोनकांबळे. मेणबत्ती प्रज्वलित करा. कोणती? कुठलीही लावता येते. लाव, लाव, लाव. सर्वांनी लावलं असेल तर आता हे एकर पेटवून द्या. सर्वांना पेटवायचं ना, मोठी मेणबत्ती नाही काय करायचं. बरं, पेटवा. जे पेटतील तसं. पेटवा. आपलं एक दिवा द्या ना. द्या, सपोर्ट करा. थांब, सुजाता थांब. आहे. थांबा. मेणबत्ती. आणि ठीक आहे, बघ. नूतन बालकाचे मामा तुषार व्यंकट कांबळे पुष्प अर्पण करतील. अगरबत्ती, पुष्प अर्पण करा. मामी आल्या का यांच्या? कुठे आहे? आपल्याला लागतं का या? या, या, वगैरे, वगैरे. दीदी या, पुढे ठेवा. चालेल, चालेल. अगोदर सर्व संत महात्मे जे आहेत ते सर्वांचे पुष्प अर्पण करा. तू पण जा. ठेवा, ठेवा. आणि हा आहे ना तिथे? हा, चालेल, चालेल, चालेल. त्यानंतर डॉक्टर सुजाता दीपक गायकवाड आणि दीपक भाऊ गायकवाड हे मेणबत्ती आणि अगरबत्ती प्रज्वलित करून या ठिकाणचं वातावरण, अगरबत्ती. Photo, photo. बुद्धं नमामि। नमामि। धम्मं नमामि। नमामि। सङ्घं नमामि। सङ्घं। tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo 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 tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, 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 sādhu. ज्यांना पूजा येते त्यांनी माझ्यासोबत बोलायचं आहे, ज्यांना येत नाही त्यांनी शांत राहायचं आहे. Vaṇṇagandhaguṇopetam etam kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa srīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ vilāyati yathā idaṃ me kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārapadīpena dīpena tamadaṃsinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinaṃ sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddha dhamma ca saṅgha sugatatanubhavā dhātu dhātu gabbe laṅkāya jambudīpe tidasapuravare nāgaloke ca thūpe sabbe buddhassa bimbe sakaladasādise kesalomādidhātu vande sabbempi buddhaṃ dasabalatanujaṃ bauddhacaityaṃ namāmi. Vandāmi caityaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhibuddharūpaṃ sakalaṃ sadā sakalaṃ vijjāṃ vigurañāṇaṃ devarūpaṃ sujīva Vimalacakkhuṃ kapilaghosam gauravaṇṇaṃ sukhāya abhayacittaṃ nibbhayakāmaṃ suratadhammaṃ supremaṃ viratarajjaṃ sujananettaṃ bhīmarāvaṃ sarāmi, bhīmarāvaṃ sarāmi, bhīmarāvaṃ sarāmi. Divyaprabharatnatu sādhuvaradānatu ādyakulabhūṣanatu bhīmarāja sakalavidyāpati jñānasatsangati sāstrasāsanamati buddhiteja paṅkajā naravarā ratnasojjanamuddhāra bhagavantaṃ musākharā bhattakāja saudārasaṅgarī sāstradharī tākarī kāpalā ari uri rodrarūpā muktipantha poṇṇatā jirṇasmrti jhāḍitā ujāḍilā āgatikā mārgasājā rāṣṭraghaṭanā skruti śobhateyā bhāratī mahāmānava bolati sārthasajñā. Saraṇabuddhāsmi, saraṇadhammāsmi, saraṇasaṅghāsmi. Bhīmarājā, bhīmarājā, bhīmarājā. Karaṇīyamatthakusalena etaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca so ca cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu anuniggidho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Yaṃ kiñci pāṇabhūtatthi tassa vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nātimaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ anisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhañcānupaggaha sīlavā desanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. तीन वेळा साधू म्हणा. साधु, साधु, साधु. ये बेटा. Paṭivihāya sabbasampatti siddhiyā sabbarogā vināsāya bhave dīghāyu dāyakaṃ sabbadukkha vināsāya bhave nibbāna santike. Bhante anugrahaṃ katvā parittaṃ brūtaṃ maṅgalaṃ. Dutiyampi tatiyampi vipatti paṭivihāya sabbasampatti siddhiyā sabbarogā vināsāya bhave dīghāyu dāyakaṃ sabbadukkha vināsāya bhave nibbāna santike. Bhante anugrahaṃ katvā parittaṃ brūtaṃ maṅgalaṃ. भंतेजी, आज आम्ही गायकवाड परिवार, आमच्या परिवारातील बालक, नाव घ्या, यांच्या जावळ्या निमित्त त्यांचं पुढील आयुष्य सुखात जाण्यासाठी आणि आम्ही गायकवाड परिवार, आमच्या परिवारातील, आमच्या घरातील सर्व विघ्नाच्या नाशासाठी, सर्व दुःख नाशासाठी, सर्व रोग नाशासाठी, सर्व भय नाशासाठी, सर्व संपत्तीच्या लाभासाठी सर्व संपत्तीच्या लाभासाठी आणि आणि निर्वाण प्राप्तीसाठी निर्वाण प्राप्तीसाठी भंतेजी भंतेजी परित्राण पाठ परित्राण पाठ बोलावा. बोलावा. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Ye santā santacittā tisaraṇaṃ saraṇāyataṃ lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇāyāvatā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varaṃ kanakaraje meruraje vasanto santo santo sahantu munivaravacanaṃ sotumagga sumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbettaṃ anumoditvā samagā sāsanaratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca loko ca ruddho bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca loko ca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ sukhī hontu sabbe parivārehi attano. Aññadā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā agganito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇakeṭṭhato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asaddiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍa hatti assa mimi goṇa kukkara ahi vicchika maṇisappa dippi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādi nānābhayarogato vā nānāupaddavato vā sabbe ārakkhaṃ gahantu. साधुकार द्या तीन वेळा. साधु, साधु, साधु. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu cittasaṅkappā cando paṇṇaraso yathā. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca tato nibbānasampattimina te samijjhatu. Gaikwad परिवार, तुमच्या घरातील, तुमच्या परिवारातील सर्व विघ्नांचा नाश हो, सर्व दुःखाचा नाश हो, सर्व रोगांचा नाश हो, सर्व भयाचा नाश हो, सर्वांना दीर्घायुष्याचा धनदौलतचा लाभ हो. तुम्हा सर्वांच्या इच्छा आकांक्षा पौर्णिमेच्या शीतल चंद्राप्रमाणे पूर्ण होत. बुद्ध बलाने, धम्म बलाने, संघ बलाने गायकवाड परिवार तुमचे कल्याण हो, मंगल हो, मंगल हो, मंगल हो, सुखी हो. म्हणा साधू. साधु, साधु, साधु. साधू, साधू, साधू. अजून एकदा. द्या, द्या मला ते. अजून एकदा. बहुत, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. साधू. बरं, ठीक आहे. आणि थांबा, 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 काढू द्या. दोन काढू द्या. त्याची बसते. लय डेंजर आहे. हे मामाला कशासाठी बोलवलं? वेगवेगळ्या डायरेक्शन मध्ये बसतात. हे केस कापायला बोलवलं ना? या, थोडे घ्या बेटा. आणि इकडे. चला, बसा, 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 मामाकडे बसा. हा? दंता, नखा, त्वचा, केसा, दंता, नखा, त्वचा, केसा, दंता, नखा, त्वचा, केसा, दंता, नखा, फोटो पण काढा, त्वचा, व्हिडिओ पण केसा, काढा. दंता, नखा, त्वचा, केसा, मामीचं दंता, पूर्ण एक घे ना, दंता, मामीचं नखा, पूर्ण घे. केसा, त्वचा, दंता, नखा, केसा, त्वचा, दंता, नखा, केसा, त्वचा, दंता, नखा, केसा, त्वचा, दंता, नखा, केसा, त्वचा. साधू, साधू, साधू म्हणा सर्वांनी. साधू. Thank you, cake कापला. हे बसा, मामा, मामाकडे बसा. अरे मामा. त्यांना प्लेट देते. व्हिडिओ काढून नंतर युट्यूबला टाकतात. अच्छा. मग थोडे ऍक्टिंग करू ना. अरे, कागद काढ. ए, ए, थांब, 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 थांब. एवढं मोठे मोठे व्हिडिओ. मामा बघ काय करतो. तू बोलत होता ना, असं केस. लोमा, त्वचा, लोमा. पूर्ण तिचं पण घे. दंता, नखा, केसा, त्वचा, लोमा. हा, थोडं, थोडं. दंता, तिचं पण घे ना. नखा, केसा, लोमा, त्वचा. दंता, नखा, केसा, लोमा, त्वचा. मामा लांबून ट्रॅव्हल करून आलं पुण्याहून. हे फोटो काढ, दीदी. दोघांचे काढ. अगं मामी, त्याचा काढ. इकडे बने. अरे वा, डॅडी सारखा ड्रेस. मी निघू आता, मला निघू द्या. मी फोटो वगैरे काढतो. नाही, मी जेवण नाही, कार्यक्रम आहे अजून, दोन कार्यक्रम आहे. अरे, ती पण घेऊन येणार. नाही, जेवण झालं. अरे, अरे, अरे.